Bakat nasné, bakat nasné. Ratu, Ida Dané tiang sareng sami. Om Swastiastu. Ratu gargita manah titiang lamun nampek jani kénten-kénten napi sané mawinan. Boleh, titiang aturang. Wayang keras. Keras. Oh lah. Boleh lantas titiang aturang ring ajeng Ida Dané sareng sami kénten. Inggih, kalih ring sesuwun sané katurang puja wali. Niki Kang Hyang Bungeh. Pangeh, tiang dadi nala kepak-kepak, kéné to. Ngekewah, pa tiang ngapa nyibaan tiang to. Ngap makejang kekeh. Ya, Ratu kekeh dut, kekeh peteng. Kadén tiang aluh, bu, dadi nak lo, dadi nak bajang, mangkin to kewah. Ya, yén tiang dados nak bajang mangkin nak tula bunga sedeng kembang, sedeng mekar. Akan lantas itu melilingan, inyawan. Ni dot ni sapia sarene ya bunga tegetan niki sampun kewah tiang ngapa ke bajang tiang. Nyeten kadén bang to. Nyeten kadén bang. Ngatet paksa ja bang pada macepok teken. Mangkin nak dumun nebang tiang nika napi kénten. Nebang tiang nika kenyem manis bang tiang. Ratu juga ngadeg blok stop belah. Pabrik tubuh mati. Tenung, tenung ning kenyem manis tiang nang. Keni, keni kenyem manis ya. Kenyem memedi. Ratu niki panten titiang tak keni ngememeh. Nah, wénten ajak tiang ngatur raya saman sané manten dija ya lakuna panglingsir. Panglingsir tiang niki dadong tiang dija ya dadong. Dadong. Dong. Aduh, katelpon tiang jumungé jantos di bos ya. Tiang nelpon dadong jumung. Tiang nyemak HP di nyonyo ya. Nyonyon tiang cenik. Nyonyon, nyonyon ibu mata gedé ya. Silih pok, ah, bung, bung, bung. Ngepak, ngepak. Jen, jen kebiong dadi di nyemak HP na biong kadang paramena. Ayo, satu, dua, tiga. Waduh. Adi bibih kebiong aku. Ni mana pun nambah puluh. Baru dia mau kebiong bibihnya biong kata. Gambar lah jadi cuang kata. Ayo, jemona. Satu, dua, tiga. Liwat, liwat. Apa kita? Ngucap yang apa-apa. Apin cang capné no kai. Eh, Nokia, Nokia. Ah, kartuné as, as. Coba cang sing as, cek, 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 né to sing as. Orang boas kartu. Kartuné béncéng kan cang, Bu. Mémén cang jumah sesai nganggon nak sinyal lo kena jumah cang luung kartu kéné nggon kan mémén cang jumah kartu, kartu smart, smart, smart. Genjang wénten kartu jepret. Sing lucu deh. Raga nak kena. Sing lucu. Biang! Nah, di Diana. Bocah kenapa? Halo? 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 Ih, makejang kena nempa halo. Masa jemak kan? Cek, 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 cek. Tit, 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 tulalit. Dan, dan. Nomor yang Anda tuju sedang ada di luar angkasa. Yo, yo. Ini bensin. Cek, cek, cek. Tit, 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 tulalit. Dan, dan. Nomor yang Anda tuju sedang pak-pak kuluk. Aduh. Pak-pak kuluk nomor. Ini bensin. Cek, cek, cek. Tit, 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 tulalit. Dan, dan. Ya, nyambung. Hello, good evening, madam. Cang bahasa Inggris. Hello, good evening, madam. Welcome and thank you. What can I do for you? Aduh, nawang no can yes kan. Yes? What's your name? No. What's your name, madam? Yes, yes. I question for you. What's your name? No. What you mean? Yes. What is no and yes? No yes, no yes. What is no yes? No yes. Kalau no class. Nah, no class, I understand, madam. Yes. What can I do for you? No. Are you crazy, madam? Yes, I am crazy. Yes, yes, crazy I am. I don't understand what you talk my for me, okay? I am stupid fruit. I am stupid fruit. What is stupid fruit? Stupid, stupid artinya anu stupid, lengah, fruit buah. I am lengah buah. Ah, you are stupid fruit, ya? Yes, yes. Do you understand you talk English? No. Oh, no understand. Okay, you talk with my friend, okay? I am sing bisa speak English. You cannot a little? A little, little. What's a little, little? Sedikit, sedikit, a little, little. Oh, a little, little, yes. Little, no. Do you understand Indonesian? Yes. Oke, selamat malam, Nyonya. Nah, pang kéné mara gitu. Ah, iya, selamat malam, Bu. Siapa di sana? Di sini saya, Bu. Di sana siapa? Di sini saya juga, Mak. Wah, udah di sana saya. Di sini saya, Bu. Udah di sana saya. Iya, saya juga di sini, Mbak. Aduh, bengkung, Ibu. Kalau di sini saya, di sana kamu, daden, Bu. Iya, di sini saya, di sana kamu. Udah benar itu, Mbak. Saya di sini, kamu sing. Saya juga di sini, Mbak. Kamu enggak. Anda kecem yang peragak telepon kan. Halo, Bu. Iya, Mbak. Ada siapa? Siapa? Bang Nenang kamu. Oh, Mbak mau nanya, ini mungkin salah sambung, ini penginapan, Mbak. Aduh, penginap. Pantai yang nginep, Pak. Halo, Bu. Iya, Mbak. Aduh, saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak kemalaman ya? Saya mau cari kamar, Bu. Ada kamar di sana, Bu? Oh, ada, Mbak. Mbak butuhnya berapa? Dua butuh saya. Aja, no. Maksud saya nggak gitu, Mbak. Butuh kamar, Mbak. Udah, kamar mesti butuh. Halo, Bu. Iya, Mbak. Saya tidak memerlukan kamar, mesti butuh, Bu. Maksud saya nggak gitu, Mbak. Butuh kamar, membutuhkan, membutuhkan, Mbak. Ujang butuh, Mam. Ujang kembang ya. Seledeng, Mam, butuh. Memerlukan, Mbak, memerlukan. Saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan madam di sana. Oh, gitu, Mbak, ya? Ya. Di sini kamarnya banyak, Mbak. Kamarnya macam-macam, Mbak. Kalau macam-macam, Sajan lebong apa to kamar to macam-macam kan. Maksud saya di sini kamarnya berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Oh, tipe yang bagaimana? Kéngkén kan ada, Bu? Ada tipe yang double bed, ada yang single bed, ya, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed yang kamar. Kalau ada kamar yang magobéd aja ya. Nggak ada kamar magobéd, Mbak. Rujak gedang baru magobéd, Mbak. Maaf, Bu, harganya, Bu? Harganya juga bervariasi, yang double bed 1 juta per malam, ya, yang single bed 500.000 per malam, yang tanpa bed 5 tali majujuk, Mbak. Kujang pulas majujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak maya-maya, ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar yang gratis? Kalau ada kan ulah nak di sana sih. Oh, ada, Mbak. Oh, ukurannya berapa? Nah, ukurannya kecil sekali, hanya 1,5 meter kali 2,5 meter, Mbak. Itu udah ukuran saya, Bu. Saya sendiri kan madam di sana. Oh, Mbak sendiri ya? Ya. Ayo langsung aja meluncur ke utaranya, Mbak. Oh, di mana, Bu? Di samping Pura Prajapatinya, Mbak. Semua dong. Ulah-ulah, di Pak. Halo, Bu. Iya, Mbak. Kalau bisa Ibu ada dulu macelempung di sana ya. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, setelah Mbak ya. Ya, ya.